Komisaun B Parlamentu Nasionál rekoñese promosaun tranzitóriu ba membru PNTL implika ba orsamentu Ministériu Interiór nian. Kuarta-feira ne'e, membru Komisaun B, Deputadu Natalino dos Santos, hato'o asuntu ne'e liga ho governu nia aprovasaun ba projetu rezolusaun ne'ebé define regra ba promosaun tranzitóriu ba membru PNTL hamutuk 2000 resin, tuir modalidade ne'ebé prevee iha artigu 155 Estatutu Polísia nian. Tuir nia, modalidade dahuluk maka kona-ba promosaun antigu idade, sira ne'ebé servisu tinan 10 ba leten, no daruak maka veteranu sira. Tanba ne'e nia parte konsidera promosaun ne'e implika tebes ba orsamentu Ministériu Interiór nian, nune'e nia rekomenda ba governu tenke prepara lei numeratóriu ba sira. Ba sira-nia tenke iha remuneratóriu. Além de promosaun, iha promosaun tenke iha implikasaun ba orsamentu. Entaun, governu tenke prepara iha lei remuneratóriu sira-nian. Tanba ida-ne'e, setiap governu atu foti desizaun, iha ona previzaun para iha mudansas. Ne'e husi postu ida ba postu seluk, tenke iha implikasaun ba orsamentu. Iha rejime. Husu ba governu, rejime ne'e iha, rejime remunerasaun iha. No Ministru Interiór aprezenta ba Konsellu Ministru modalidade promosaun ba tranzitóriu ida ne'ebé halo tuir Estatutu PNTL nian, tuir artigu 155 ne'ebé ko'alia kona-ba modalidade neen, ne'ebé governu presiza halo hodi rezolve problema internál PNTL nian, liuliu kestaun diviza no promosaun ne'ebé sei pendente barak. Ikusliu modalidade datoluk ne'e kona-ba sira ne'ebé uluk iha krize 2026 to'o 2028, to'o reestruturasaun PNTL, to'o tinan 2010, kontinua halo servisu. Modalidade dahaat maka promove klase 25, no dalima maka promove ba sira ne'ebé idade ona, hahú husi estabelese PNTL to'o ohin loron no nunka hetan promosaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.